kagawe niwe mentoring omwishiki w'obujunanyizibwa omwishiki kore noenda omwishiki w'obujunanyizibwa kuza omumaka gawe niwe mentoringa omwojo w'obujunanyizibwa orukumanya ngu taata nakyera aza kukora okukimanya ngu taata nakyera aine obujunanyizibwa bwahaka abo kubito tukuze tukore bishito nibakora day and night so ati washo ekisigazi nikibyama kusa shaitano kinkyende mboko emboko zenye kinkyende mboko abo kuba aze kurisa naraze kutamizi yatagine mugenda namurumo arebe umurimo gwo gukora nte tata nakore iki nagwagwege so that tomorrow if things turn around nakubasa kutandikira akakora ki akakora nambwino no kugira ngo hati abazire abamwe bari stressed kugira ngo hati trade order nkoko nakabira bambi business z'abantu ziriya itaka bagira zero hati nibareba abana bati n'abana babareba konkana na nimbashaba mutakahwamani mugumisirize Allah subhanahu wa ta'ala aza kuteka imihanda sahabu mwe akiza ya Nabii sallam jatanyo wensi njirihire ninkweita Nabii sallam janta la yatamanna yanna ahadakumul maut omwarimwe atariyegomba rufu wallahi ahabwe bizibe byayine abo kubati ni uniform abo atarehindire maju abo abintu bavuga motoka abashitagatembere bazipakingira bamwe narabashira hanare barayine rukurugahana kuri ejo ngayika amasaka sha mushano zekiro nashanga shero etireho order taro kunyamashitagarengire mitwaro 20 so that everyone can get you get it so buri omwe ihine icyari yo narabamo but let's be patient kandi tushabira hangare kandi natukwase ruhanga covid kijaha twena twatina buri omwe yakwagwa hansi na higuru but we didn't die and it went then people went back to their activities so nanishaba abazire emirime fire abana bija tukumanye ikibakuza kurya fizi ya next time tukumanya obundi bahumura bakutubanja nanishaba mutake yanga mutake cyawa mugumisirize mutakahwamani mutakayiho amatsiko Nabii sallallahu akatujyanga umwarimwe atariye gomba kujyangwa abwa byamubaho ko narugo magaragenza wonka yajyango umwe we nakwaro tungembere etyo yamani egumire faliyaqul agumena agira Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairul li rahangampa magara kugarabe amagara argoga kukiro bunjarini wa amitini kandi onyiho magara genzi in kanat almaut khairul li kukurabe okugenda ko kukiro burungi nka nyoje duwatinga gishaba kanshi kuya kwakira iki cyashemba yongonyite so nyoni shaba Allahumma ahyini rahangampereza amagara kandi ogampa imwe birungi challenges zikwija of course it's what fulfills life there's no life without challenges so you just have to get the way how to handle we get solutions and then we let life move on. Okay, barakallahu fikum nijana nanje wahura mazima abazire mtakahwa amatsiko ni manya business abinji no shanga shahez mazima tumukwecenga konka kandi taro kitakwa abiyona nebeza kwa ekikuru no kutaha magezo koreje omuringo gushire azanoza kushanga mazima bikimo cyona cyatambura kuronje abitu atwaza kubanza kuzaho kacie omukahumuro ntugaruka batakarga Allahu Akbar Muhammad Rasulullah Ya Habib Allah Ibrahim Khalilullah Ismail Dhabi
empaka zo kuronda muhinji arakizayo omu Uganda ziryaha oramanya muhinji ningo mulisa arongera mutinda musharuro ye alejumbera mu kuhangahanga akaleta empinduka ndunje mu bantu obu nibwo bwire bwo kumutorana niyo vision akwatanise na embassy ya Netherlands nabo barakolengana nabo eriera rongora enkora birungi omuryo buhinji no bulisa ne chemba guiguga ne chansirinje miliyoni 150 hamwe n'uruzinduko buri kimwe cyona cyashurigwe okuza Netherlands habwa abahinji n'abalisi 13 abarabembera bando mu mpaka eza Best Farmers Awards okumutorana leta baruha hari office yona ya Vision Group omwihanga ninga sindika SMS Uganda's Best Farmers ote izina ryeye enamba yesimu yeye oyohera zari 9338 abahinji n'abalisa nimwe murabasa kwetorana zishajishwe DFCU Bank KLM Royal Dutch Airlines na Caudice okulongora abalisa n'abahinji abaleta empinda hinuka mu Uganda. Allahu Akbar Muhammad Rasulullah Ya Habib Allah Ibrahim Khalid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amna nanje nakwakira mu gahumurako ndeka tugumize muna program itunyamronje program y'Islam Live aha on TV West Studios nchinemo Sheikh Mujahid Yakob kuruga Kampala niyari kangara bitu nowomo hazatiriyo tureba ahashonge kwatirine nana echumuro cy'abana bishomero tarengo abana biziromka bari nitomka konga twine kubantu batwariza tutanenga shibine kutwaza bata okureba kandi mazima babasa kubaho kurungi batashiskire kandi batongire pressure ningashi stress habazire babo shinda nyenda tugamba nshonga ya drugs no manya abana bamwe subhanallah abana ne bakora drugs shisha amarwa abamwe ne baresa konke myaka enga imitomo nonga 15 20 and above Ninjira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninjira the solution to this ekyo kubanza oba bamwe tebakumanya obubi bwakyo when happy pressure ekya kabiri nti abamwe nikija ahabubulagajja vuba bazire ekya kashatu much freedom obugabe burengire ekyo kubanza Allah subhanahu wa ta'ala akatugira ngo inamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu ebintu byone bikutokoza obwonko shisha amirungi enjayi izo barimwe nkani mvuga ino musigazo wabire ntamvuga ntakumanya ngo yanywe enjayi utakumanya ngo zarugira ntakumanya ngo zarugira atuka ino manya gwa kweto mundeba tukaika warganka arubizi hari very flat ati kunaje kumpiga aje ari kamvuge namwe yavuga aje ati anje anti kaninde ntuzo mu China kandi waruko hari flat wena aje flat kaninde ntuzo mu China ai namashemero wamenje ari kusheka utakumanya ngo yati imana bajanta umuntu yarabire utari so ntubajyango ebi bintu bitokoza bwongo Allah subhanahu wa ta'ala akabitwanga akajyango rigisumina amali shaytani nebitamwa nemwe umbikora imirimo ya stani fajitanibuhu mubiyerere hare mwana mwenda rukundo yarahanga wallahi ekya kabiri abazire murinde munonga abana kuza umpia groups umwana na aine group z'abasigazi 10 banwana batari bara hariho minywane tine mugasho wallahi hariho minywane tine mugasho mtabanu wawe narishima harawa yakwereka ngo gunu munywano wanje focus on him oha wallahi orebe yaine umugasharu we oguyaba yatambara na mtabanu wanje
hona nibakwatagana wallahi ekyakabiri banywani boriya nawe hati nibakuba bayigitari yogu mutabani wawe so oshange company yabampango batandika kuresa kunyweshaga kukora kikandi obumwe oshange bambi ogu wawe yatabiri mu konka group area yabyega so abana tubari meeting eminywana ibashime kuba nibatunga ekyakashate kikushembayo abana aba bashime kuba nibatunga obwire bwingi abo kuba ensaitu ituruma hati ne ya research omwana kwa kuheza kumanya vision yeye na necyakwenda ashime kuba na focusinga akachiho bwire hawo nyenga kunkakuranda ukunda munonga motoka munonga so every time I would improvise either kujirebaho narish kugishitamamu I have ever traveled going nowhere kunkandukwenda kushitamamu so ekinte cyo kuba no yenda no chobwire so abana ko bene bama dreams zabezi bakwe let them focus on that mayo kugira ngo baze gukora ibintu bitine mu gasho bamba bamwe bamara n'amagara gabo abo kuba when you get lung cancer at that age of 18 24 years so you'll be in a mess condition so tujangu batunge abana abehare peer groups ekyakabiri kwa kweza kunywejaga tarakomaho biri yatandika kwiba emize yona naza kujirundana abo kuba nabi sallallahu akajangu kullu ma yuskir qaliluhu fakathiruhu haram kullu ma yuskir kathiruhu fakaliluhu haram ekintu kyona kore wachinyum bwingi no sinda na nakache kacho kali haram tokwikirizwa katayi so when we go say ninywa ukache kandi tikuntera nana akaka sina chembanyi no mutwe guri strong nakuzino beita gumite ntujangu nacho kiri haramu urahanga takukora shi takukikiriza abo kubana kishisha amagara gitu kandi buri kimwe cyo neki Allah yagize ngo kiri haramu kacyanga waremeraho kachikora impact yacyo no kifuna wallahi so ntujangwe ibintu byo mu byehare mu rugo mu drugs ibintu binjaganjayi amarwa ino musigazi ubunyizira handi kuronda uri yanjye antanda kandi bakambinga murimo bakamushanga asinzire njyangu inari layo na musigazi muto aina akina mani gukora konkari yari kusinda I wasted that so no bawayishiza amagara gawe and people will distance from you abo kuba nyweta kumenya bwenchi mbere ni muronda konka kunchi cyengire I just opportunity obundi ya because I had to channel so mugire mikago mirungi wallahi mubase kutunga amagara marungi okay barakallahu fikum ni jamna nanje wahura abana umuzire fayo mnongo mwana ko kumureba aho kuba bamwe bundi nibijo makagito nibagaruka yo owanyu ninga sho makagawe umwana no mureba nguti ziru azako no ine kutandikira aho no ine kutandikira ntebe bitandikira yari abamwe no shanga aha social media TikTok nachinoreba videos z'abana abamwe nibegenda bekwato bu video you know obwo busego wone fuda olwariro tuinafe omukisago twafunye fa abasajja nti dero bwenfuna hawa ne mwagala what I immediately do I go on your TikTok page no laba buli nenda babyoze ngotekayo kati awo nensoma nti omuntu gwendi kwali bwati awo ngankuleka kuba byoze ngoteka ku media bibaddola gensi biraga toyina magezi kati tubaga nti people who have already done those mistakes mugende mwerezing albums zanyu mwerezing ebintu bitine makuru people are going to make research on you kandi nicho kimwe obana ba campus oba no sango gwano butoba bari P7 bari senior 1 senior 5 konka wale ba videos bakutayo azabone bare mbenda likes nachi nkazaho umwishomirimo for guidance and counseling and a certain kid was a P6 chap was there she was a girl. May I have a question? I'd moved with some doctors around. So I was like, what if I go with my boyfriend and then I insert inside 6 tablets of this Panadol? What can happen? I looked at the kid. But later on I looked for the parent and then she had to talk to her.
so ekikumanyisa ngu nibyingi bakora bukiri konka byona ebimukukola ensi nebireba kandi there will be time for that history wejo oreba omuntu yaheza kufa omwana naleta video yibuzo ejuba yagiyankahi y'emyaka nk'ikumi enyuma so mind about your biography it will repeat itself so social media zanyu muzikodesege kandi mumanye ngu na Allah subhanahu wa ta'ala nabareba mwiri mukora none kwata simu yawe ukeshereka ukakora byone byokwenda rahanga ina Allah la yanzuru ila ajsamikum rahanga kwa kubana tushashura takureba emibiri yitu narishi ukanarebe kaje ukanumujungu ukanamwiraguja nashashura kurugera mutima okuguri. Okay, so shena nikushaba turebe hankorigana nonje hagati y'abazire na nabana aho kuba abana bamwe baremire in fact umuzire no kurana agira ntaza umwana we nyewe kankureka kasito kuzire ubu wagamba ngo akuzire she's 13 years old 13 14 15 konka nagira nti kasito kuzire niwe rukumanya niwe ramanye you know ati mwe nabana abazire babahanikire umuzire wena obujunanyizibwa tashemire ku rugamwana umwana ogumwereke the mistake that some parents do they are always rough and tough to their children umwana ogumwereke rukundo nubara bayine michembi mukwate mpora obase kumuyahumo iwe cyokwenda ubwana ore hine kibye cyayine hati we oburi ragumeno ija wakoreki wajiroti ataratereze become call him or her smartly, gently talk to her. Konka Aisha kino cyokuranga si kirungi. Ecyo cyokora kampuni banjanti no konka kanta kubikunda no omwereke ne kibye kibirumu. Yes. Agumene mangu tata yashani nkore iki nikabaka aho. Mami yamanya. Hate amanyengu byone byakuza kukora. Noza kumweto bimubuze. Konko mwana umwe nakore iki ndakumata kastabata kumbuza. Abo kubona reni mushora mutamu tumwinire bwire hati nawaguma nakora ibyakura nakora ki nayenda konka abana banyu make them your friends mushitame hamwe even give them choice atomo ushitamisa abana mwaiza kuyecha cyonte nyinchaka ni mwenda kuri iki amina wanoenda turi iki nyo tata niende kinyaje mama dinenda kuri iki niende nko nakano enda niende bihimba ngenta atutera karuru kirara bimu nicyo turari abana bamanyengu they are free with you so that and they are cared for. Yes, and they are cared for. And they even have freedom at their home. Yes. Kunkuma nari umuka ahakuzarwa ushotari umuchomi. Inabazire ari kwikageta akatere ngombe buri mwana katahanse ekitanda atobuyija yatwita obuyija yatwita no be a good parent utakabe mbogo burisha kwigura kwikageta abana bakushimiye kuba nibija kutangira kandi baze kweshereka it is so bad. So abazira bamwe mukazire munonga abana banyu ekitari kirungi abana mbahindure banywano banyu mushitame nabahanse muganire ubase kumenya challenges zabezo bakorabamu ni ubereke ngo they are part of the family bareke kuloza that they are strangers or what kan chainingira abamwe abana ubundi no shango mwana wina no kushoma manyata kwenda nobu wakora kino bo wakutaho buryo bwona omwana koreka ngo takwenda ate ubwo no mushitamisa no gambana ntikare no yenda gukora of course no mugambira yuriba idea ye yes abo kuba twena turatungira umushoro umufosinga akushisire fees kandi atakwenda ecyo bajungu cyo bakutikiraho they see what their boys and girls can do better. Then they streamline them in that position. Kokito no mwana umufosinga chemistry omuntu ni gumanya kubija ni gumanya kukanika twena focus yitu ni sente ecya kabiri wo mwana kwa yena arengwe cyayanga ni ukarengu emyaka 3 inamara cyayanga kamuruge ho mutwara umutekiniko aze kushoma narishe aze kuronda murimo gundo gwa kubasa gukora konka amanyengu na wine freedom yo ku exercising akiriye cyakufiringa nyongo kuna uyanga kora ninkunda motoka hato yana buya kwijira ari kunjira nta shome byenyonyi nkanyinyonyi kanta kugenda and finally
I was there. Yeah. So mureke abana be exercising what they feel is their ability and their dream. Tomorrow tokumanya eche omwana arabe inshallah. Echa kabiri abana abato associating nabo nito katubere ko mwahiturugire. Let them compare the story. Yamangu tata akakurati abo kuba bazeyitu bakashoma batakujwara nkito bakashoma batakutambura motoka irizo bavane niye kwakira umwana agete ne bamutekera ayishomera nareba TV buri kimwe cyo na kiri smart buri wabira abayine TV amangu cyaro cyo nanicheza kuija bona bareba makuru mwazo kunka at agency ekaba phased. So every day there is something new that comes out. So you should improvise orebe ko kushemeye kuba notice n'umwana umutise mubabanywani wallahi nyiwe tata wanje akangamira statement mwenka ndio musiniyafu nje anti mujahid you no longer my son you my brother wallahi up to now ningumani ndeba bweki yakingambire akana enda muhike abasekunda kunyoreka emihanda ikire. Yes. So abazire mukunda abana banyu tinora babakundire mubesiye wallahi tinora kundura umwana wawe kukiriwe muzire umwana bari abaye no mutwe mahangu guta you will remain the perfect person to talk to him or her. So mubabuze wire mubakunde mubesiye muboreke birungi mubereke ngo tubashime kubane babikaho ahasigara amagara gatambure ko gashime kubane gagenda ekindi abana bawanogamba nayo mwereke ngo nomwendeza. Yes. Nomwendeze birungi. Yes. Oyongereho no kumushabira mukwata muto mushabire kubona biso sallama katujyango umbanturanga bakwakira eshara zabo neshara yo muzire aha mwana we. So tukifeho munonga abana batubashabire abana ne barabumba into byingi stano ebirebi nayo tekeshikiranira biro ne byingi. So abana bitubashabire rahanga baherezo mugisha kandi abateho no bukumibwe nyensya tubase kutunga abana barungi kandi abari kwesemisa omagara gitu. Ekinde cyakushembaye kinakubenisha ba tumanyisa abantu aba nti nanomwana iwe nkomwana ukuba ninkimanya hina abana abari ya program ijya bakugireba iwe nkomwana ni ushime kuba no kinge cyo ine kuba no kora aha muzire wawe ecyo kubanza ranga katujyango bakadharabuka la tabudu illa iyahu wa bilwalidaini ihsana kuyahirize kuturagira kumuramya no kore ibintu byaturagira yajyante mukuratseho abazire banyu abo kuba neshunga nkuru no mwarabire kwijo magaragensi aye mwini njani satu lukumani aya 13 wa usaina linsana biwalidayhi hamalatu ummu wahnan ala wahni akaleta mama kujangu akakubiko munda ya mezi mwenda wafisaluhu fi amaini ya konsemi yakeji ebya anishkuruli munsime nyewe mukamarangu wakozire cyabo kuba nini ndi kumanya process ye mwarabire wali walidayhi kana nabazire banyu mbasime. Get time and appreciate your parents. Wallahi konka bamwe no shanga abazire tubakubarebaho nyine. Tubakubarebaho ahina asaza nakibagambira umwana nashoma agira degree atunga ubusente. Ushanga nazumuka abanka nyineka. Aragira manya. Akate mama ronda gwansa gwayitaga munanka yize. Ni wakubire no ni wakubino teka maju mama kutekereki mama noyenda ki kunku muzire kureba kakweshireka ta yakwatenko nanyita obu yashangente zitakatahire mha mu mugengo tendo omuzire ari kukigamba Allah akbar kunku mwana ushime kuba down to earth okukumanya kubana bisosela bakujyango ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhtu alwalidain okusima kwa rahanga nikucyanikira kusima ko muzire omuzire yakusima nishuwa wini kandi kiniga cyarahanga kitandikira cyo muzire umuzire yakwinire kiniga nubora akorota rahanga tarakwiyeho usya umuzire ogo akikwiye nambo ntarahaba n'abatinesho no shanga nkati bahumwire oshange Baria TV konka mama wabo ningashi grandmother wabo ari busy wari nako demere nakora kakari Baria bashitami Baria TV Baria amasim. That is not good. That is not good. Mube useful omuka nano muzira atunga mani go kurondera fizi next time
ati kwara kureba uri umunafu akure abamwe sorry to say this konka bamwe muri yo mu makani babayamba no kubashomesa exactly kuko tubona kumanya na kuyabo you know yes kandi kuba kubagambaho mu gihantani batumaraho businge tubakunkunda mureke kugira intondo munakutagira ntondo munako katandika ari kugira ngo to kuri amashaje ushime kuba no ikiriza cyone kikwija uri kumangura hanga nibwo mugisho guyakora ki guyakuretera muyamba bazire banyamirime bakora umukana we yaza mu mashango mukahate benkine imbuga waje yera enjunere bekaje wamutekera icyo kurya nawe nakugira amani manyengu yes now I have someone at home na incha kare ko ramuterese mu ngubambingira fizi nakugira fizi ya madare kangironda bukuba nawe yari yahanangasha so twena tusigare side zone and is balancing kandi cya kabiri mureke kuba bimitoye mahango abasigaze kuba kweza kugira ebireju arebera kimwe ngo yakura umukiyaje utubere yagira ibere yakatandika kugira nakangeze onka ni musigara muri abana omuka muhurikiza abazire banyu no bwakubana umukiro buri ngo no bwakubana umukiro buhango no muzire wawe tine cyo ramukorera musime making sure ngo you improvise akukunde kwara kukunde no kuba wagiheza no bawaheza kutunga imigisha na Allah naza kwigurira konka ojwara kubi umuzira kigamba nti imwe birebwanye mukamuziri yazagomesi iyo mu .com ahera kuseno za kwaye ntimami yari no ntwarombya analog turiyo no ntwarombye kikikura mwana kuzomba birthday akaza yakararayo wallahi actually going there for what you know nine tumukuru ati tindamugambe kukakantebeza what happened to her ate kibakozire gyise bamuhire bamutera mwenjaga Allah akbar of course akata kuchiteka yanywa yargaho shaibi as it now let you do what you're doing not pleasing your parents and neighbors and your ancestors so tubabana barungi twekunde barumuna bitu tubakunde tuendeze abazire tubayambe mirimo yahaka bamanye nguturuho kandi nawe abana bamanye nakuyawo takato mzira pressure yes of course nyendeki kandi noreta kukivasa umuzire mushabe cyakubasa muzire mushabe cyakubasa abambeteka kudala area balala basomana fezi mu ku family zitwakura twegomba right they are nowhere wallahi so goenzo kuruzanti class yoyo omuntu joyagala no basa kuteka tayango jo class yo kwenda niyo shime kuba no living no onogirangu abagezi nibo bakugira obugiga kurutine bizimbe bya professor bye konka bine binga so just be focused manye kimushime kuba nimukora nanga natenda turi abagezi turukwekunda kandi turi abo mugasho umbusigazi bwitu tukore ibinte birungi amanigi tugakozeseje tukakakozesa umbinte bibi kandi birarinyize mukamarahanga akabasa kutema imigisha okay barakallahu fikum ninjamna nanje wahura mazima omwana manya ko ine kwano twaza abazire bawe bahechitinisa omzire muhe echitinisa by the way bamwe no shangana bagira ntantu mwe hati daddy ugata kumpera na fizi ugata kungura you know weno shango ubundi takutura nawe ubundi ushange mbene ekiniga no kuyakumbugana takumhachitinisa kugira ngo after all teenager konkora actually ukana kumari omzire ine mbere ziri omuka omwe abana zibatakumanya umwana agiza kukora yishanga nyina ari wuri kushashura fizi tata atine bushobozi icyo kikumanyisa ngo ushoyine kumumanyira toine kumumanyira abo kuba he brings something on the table of course ine chapter nabasa kubata kubasa kushashura fizi kongaru kubasa kuretere sati nabasa kubagurira ekitoki nabasa kukora ABCD so ekindi abazira bamwe kumukugira entaro mu station mu bana kandi ekyo nekintu kibi munonga nkiba affecting mu kushoma kwabo nkiba affecting mu ntekateka yabo bati kwa kwikokwe ashitamansa bitekateka tatukunda ahumurinzi nka inzo atatanzo wa mama buri omwejuka ko kumura buri omwe nanyurura ari kutwaroye yoko numubi sho numubi hatu mwana asigaraho ebuza arubona no hamubi so twanshaba mwamwine misunderstandings zanyu muzahandling irokwe muzahandling irokwe na nimwe abazira bine binega murwana abana bakubareba mwetere bukopo ojuma
mwehe bitenesa mu manyengo aba bana they are copying something from you. Ekintu ekyakureba nicyo kurebera kingi abishye bakora mu makagabo baba bikopirari ba nyinabo nyina kore kugira ngo emirundi mingi no bari kusiba. Yes, nyina kore yabira dictator mu maka no bushini byakwenda atware mu makagomishisha kwitwara mu makagomishisha umushija amutere imigera naramuhempi hatagizaga nyumwana wanjye toramanyire ndakwiriwe kurisa agabikopariwe umwara wawe. Okay, munono wanje program iti mko yagenda etiyo kampani ngomazima hinechi waiga mchango mnonga ninga shechi twakwizisia ahanazganda hawasali musa kana nyinemo Sheikh Mujahid Yakob akurga Kampala wetatiyo ntureba nshonga ekwatirine na nechumuro hamwe na nabana bitu abagarukire omuka omuchumure eki so twaza kubendeza okurara kurungi wa hada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله